Zikomo kwambiri. Kuno kumene timakhala, ntchito imene timagwira kuno ni yolima, monga mtedza, chimanga ndi nandolo. Ndi pophatikizana ni kusintha kwa nyengo, tidaphunzira ulimi wakasinthasintha, komanso mbewu imene timalima kale ngati ya mtedza, ya lokolo, wachalimbana, kanlomo ni kalisere, mbewu imeneyi idatopa chifukwa chosintha kwa nyengo, imagwidwa matenda. Kwambiri pafunso limeneli, zakudya tinaphika kunyumba kuja ndi mpunga ophatikiza ndi nandolo. Tinayikamonso tomato ndi anyezi. Muli michere ine imene imatiwonjezera, kumatiteteza kumatenda athupi mwathu, ngati mavitamini, maproteins ali mmene momwe. Ndiye nandolo kuno kumudzi kale ni mbewu ya makolo, amati nyabwiri. Panopa tili kuthandizananso ndi gulu la FAO. Timatengapo kwambiri kumbali ya mbewu yakafukufuku. Ndiye panopa titalima mtedza wakafukufuku, atatipatsa munda, tidapeza mbewu yabwino yoti mokhudzana ndi nyengo panopa imeneyo ni imene ili bwino ni uchepa kwa madzi. Mbewu imeneyi ni imene tiona kuti niyo ingathe kutipindulitsa kwathu kuno itati kuti tayipeza yambiri. Pali mtedzaso wa nkhokwe. Ndiye panopa tinalimanso tilili pano wakasakaniza nandolo. Ndiye tipemphaso ngati nkotheka kumene koko mutapita kwathu kuno, tikufuna titakula tikhale pa cooperative. Tikamalima mbewu zokhudzana ndi kontrakiti, zimenezi zimatipindulitsa m'miyoyo yathu, m'mabanja mwathumu. Mmene ndionera ineyo tsogolo langa, ngakhalenso pa gulu lathu ifeyo nilodalirika. Tikamachita zinthu sitibwerera sombuyo ayi.